Tatlo ka mga melting machine ang ginpangtugro sa tatlo ka mga kabanwahanan sa probinsya. Ang dyang tatlo ka mga makina ang nagapatigayan tunaw ka mga plastic para mahimo nga recycled materials pareho kang brick tiles. Dya ginbakal kang provincial government, balor nga nagalab-ot tunga sa milyon ka pesos ang tatlo ka makina. Dya ginbaton ka mga mayors halin sa banwa kang Hamtic, Bugasong kag Pandan sa atubangan ni Governor Salvacion Perez. Gin-turnover natun sa tatlo ka munisipyo ang ginatawag nanda nga styroplastic densifier or sa simple nga tinaga melting machine, nga dya amo dya ang magapatunaw kang plastic nga pinakaproblema natun nga basura, no, ridya sa province. So, ang dya nga melting machine, tatlo lang dya nga gintugro sa mga ginmensyonar ko nga munisipyo, but then, indi kuon ra nga Hamtic lang ang maserbihan ka dya facility, but other municipalities within the southern part, no. Ang sa central, amo man, ibutang na sa Bugasong, but the nearby municipalities within the central area can also avail the facility. And actually, ang provincial government kara ang nagbakal, through man sa gintugro nga design ukon teknolohiya kang ITDI DOST, no? Kay kato, amo bay ra ang mga problema natun kung paano natun ma-dispose ang atun plastic because nga none of the municipalities here in the province has a sanitary landfill. So, mayad kadya ti, wara pa nakaaplastar kita ka sanitary landfill because nga it cost millions, may teknolohiya run nga gin-imbento ang ITDI DOST, and I think this will already solve our problem on disposing our plastics, which kato gina-consider natun nga residual waste. But sa kadya, ang plastic is no longer makuon kita nga waste, but rather, it's already a potential, ano tawag, enterprise nga from it, pwede run natun sanda nga ang mga plastic rito matunaw and form it into footwalk tiles, ang baluster, ang flower pots, depende kung ano nga molder ang himuon kang sangka munisipyo. So, different products. Dya nga mga makina ang makabulig gid kang bahul sa pagtapna kang basura sa palibot, labi na gid ang plastic. Hindi lang ang tatlo ka mga banwa makabenepisyo kag makagamit kang dyang makina, kundi pwede man ang mga kaingud nga mga kabanwahanan suno kay Barillo. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.